Tuni khu opening ceremony a lam ding ho. Zou nungah melhoi tah tah ho. Neokhat in vet lha diu ahin. Mo ahile tua veteran player kichem ho chu ahi ve. Wow. Hoi thei lheh jeng uve. Nampu na kivon ho. Come on, handset. Live na ve vo. Zou nungah gon lang ho. Melhoi tah tah ho. Okay, guys, enjoy. Tuni khu hi, chulai mun a hi, kahet khel lou le, UKB ho le, bank ho jong khen to te hin, bai khu la la ding hin. Tuin mi 70% tabang hung lut tan. Bro, no, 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 hoilai veng ho neo tai. Oh, mix mo. Guys, ga ve vo, khopi mama jeng in. Ei thinglhang chon la dinga cultural dance vet nom um tah chu nungah gon lang hon hin bolpi diu ahin. Chu jou chu le program hung kipan ding ahitai. Neokhat. Neokhat. Neokhat asung lama um ho, kiva kit un tin. Lai. Lai. Lai, Chennai lou chu, haosa hi to. The 22nd Zobam Memorial Shield Football Tournament 2023. Program kipan ding hitan. Oh, do vet ding jeng na. Lang, Shillong teni hung kichu diu ahin, first le second ahin. Kum tamtah ana sin u ahitan. Former Bhutan player, Pu James Arjun la hin sa te jo te na ngai u. Rai pu. Program coordinator, Mister Pandit, Bangla na sa masa de pu. Ni be thum be la hoi de yao. Tuni jou gal film release ni khoi la hoi de yao mo. Pu James title kom ma ka vet la bol hoi be. Program kipan tai, guys. Ball pe nom nom lo lai bo public ground. Sit ong na lai a. Tunia dia live in bol chat ta o. Bye. Chinglel Seikel ma.